manjadi manis saksi cinto kito. Awan nan hitam baliaklah ka samulo, ko lai suratan untuak kito baduo. Bia adiak lah lusuah, ka denai tarimo juo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salamaik malam, dunsanak pandanga Haro FM di ma sajo barado. Dunsanak pandanga tasabuik di urang paladang, urang katinggian balapau kopi. Risau jo bimbang nak nyo hilang, dangakan Radio Harau di Tanjuang Pati. Nak duo pantun sairiang, dunsanak pandanga. Anak bujang pai marantau, andak manuju ka pulau jauah. Basanang hati kito di Radio Harau dalam acara Dendang Sanjo. Edisi hari Minggu kini tanggal 26 Agustus 2018, Bang Padil hadir kembali mengisi ruang danga dunsanak pandanga untuk 2 jam ke depan. Alah kito mulai kebersamaan kito jam 6 tadi, menjelang maghrib, sampai ka pukul 8 malam waktu Indonesia Barat. Baa kaba dunsanak pandanga? Kalai sehat-sehat sajo, mudah-mudahan ya. Doa terbaik selalu Padil hadiahkan untuk dunsanak pandanga. Sehat selalu, hati lai sanang, kemudian semangat dalam beraktivitas. Rasaki lai banyak pulo. Pokoknyo segala yang terbaik, Padil doakan terbaik juo untuk dunsanak pandanga. Mudah-mudahan doa-doa yang baik kito persembahkan, kito, namonyo tu, kito minta kepada Allah. Mudah-mudahan diijabah, dikabulkan. Ya, insya Allah yang terbaik pulo kito dapekkan kito. Jan pernah berhenti dan putus untuk berdoa di sana. Kekuatan doa ko jauh lebih dari apapun gitu ya. Semangat tentunyo. Hadir Radio Harau menemani dunsanak pandanga kali kini basamo Bang Padil di acara Dendang Sanjo hinggo ka pukul 8 malam, menemani dunsanak yang tengah istirahat, malapeh panek sapulang karajo, sembari menikmati lagu-lagu pop standar Minang lamo atau lagu-lagu Minang oldies, lagu-lagu Minang yang dulu pernah hits. Kami hadir kembali membangkitkan memori, menyejukkan suasana, menyejukkan kiro-kiro pikiran dan hati gitu ya. Pokoknyo yang terbaik kami hadirkan untuk dunsanak pandanga. Jadi, silakan beratensi, buliah melalui SMS 085271304411 mode biaso, atau melalui Facebook di kolom komentar, atau juo melalui live streaming YouTube, buliah dunsanak pandanga via chatnyo ya. Untuk lagu-lagu pilihannyo lah Bang Padil siapkan di studio. Dunsanak nanti tingga mamiliah sajo. Bang Padil bacokan satu persatu judul lagu yang masuak, andeh tacakiak Bang Padil. Jadi, agak susah ngomong ya. Lagu-lagu lah disiapkan di daftar. Sabonta lai Bang Padil bacokan satu persatu, tingga mamiliah sajo dunsanak ma nan katuju. Buliah beratensi melalui SMS 085271304411 atau via Facebook di kolom komentar status Facebook Haro FM untuk program Dendang Sanjo. Di YouTube juo buliah. Silakan cek YouTube dunsanak pandanga, cek channel YouTube Haro FM, Radio Harau, radio kito basamo namonyo. Kemudian, jan lupo subscribe, ya, terus jan lupo untuk di-like pulo, ya. Nah, di sinan ado chatnyo dunsanak pandanga. Dunsanak bisa bakandak lagu, jo bakirim salam via chat di live streaming YouTube Haro FM, ya. Jan lupo di-subscribe. Oke. Mengawali acara kito dunsanak pandanga, duo lagu lah dihadirkan. Yang pertamo tadi, lagu dari Dia Camelia di awal kebersamaan kito, judulnyo Pasan Cinto. Kemudian, Yang kaduo, sabanta ko dari Irwan Purja, Cinto Nan Malang. Jadi lagu-lagu yang bisa kami pilih mah nyo ko Bang Fadil. Kunyah. Silakan disimak baik-baik. Yang pertamo, Ado Ali Kasim, judulnyo Kok Untuang, kemudian Tambo Group, Di Rantau, Kapan Kamai dari Emma Ubadi, Evrinon Labai Malang, Hengki Wahyudi Rusuah Hati, terus ado Indri Badarai Kasiah, Manggaro dari Dian HZ, Lastri Rani Di Ujuang Risau judulnyo, Sapandang Mato dari Loli Asir, Ivan Fibra Janji di Bangku Talang, Perak-Perak dari Indah Permatasari, Bapak Gamawan Fauzi, Sarunai Babagi Raso judulnyo, dan terakhir dari Hari Parintang, Dunsanak Pandangan Sansai di Rantau. Tentunya lagu-lagu yang masuk di daftar untuk malam hari kini program Dendang Sanjo, silakan dunsanak pilih ma nan katuju lewat SMS, lewat Facebook, di YouTube juo buliah. Ya, di ma dunsanak yang sedang online lah gitu ya. Kok ndak ado pulsa, lai ado paket, bisa melalui Facebook. Kok paket lai banyak gitu ya, silakan tonton siaran kami live streaming di YouTube. Silakan dicari channel YouTube Harau FM, Radio Harau, Radio Samo namonyo. Silakan di-like dan jangan lupa subscribe, oke? Kito ka SMS dulu. Ya, tapi sebelumnya untuk dunsanak kito kaum muslimin dan kaum muslimat, selamat menunaikan ibadah sholat maghrib bagi yang lah menjalankannya. Mudah-mudahan amal ibadah sholat dunsanak pandangan diterima di sisi Allah, pahalo berlipat ganda didapekkan. Amin ya rabbal alamin. Salamaik malam Tobu Jorong Kurai, Uni Ezi. Pat, selamat ultah, Pat. Eh, salah. Selamat ulang tahun, Bu Jorong. Ya, mudah-mudahan panjang umur, sukses selalu. Tetap doa dari Fadil untuk Bu Jorong, Uni Ezi. Yang terbaik lah sadonyo. Wish you all the best gitu ya, kalau bahaso kampuang awak eh. Ya. Mudah-mudahan sukses selalu, Bu Jorong, ya. Nde, nde, nde. Traktirannyo apo, Bu Jorong? Kemudian ado Yanti di Labuah Basilang. Bang Fadil, assalamualaikum. Waalaikumsalam, Yanti. Rusuh Hati itulah lagunyo, Bang Fadil. Rusuh Hati tadi dari Hengki Wahyudi. Sip. Langsung Bang Fadil siapkan sekali. Salamnyo untuk di dalam negeri ataupun di luar negeri yang mendengar Radio Harau, yang mendunia ya, Bang, weh. Secara gitu Harau FM ya. Bisa live streaming di YouTube, bisa mendengarkan audio streamingnyo di aplikasi Radio Harau, bisa di-download di Play Store. Ya, bisa juo melalui web kami di radioharau.com. Wah, mantap lah Radio Harau pokoknya. Bisa lo dicaliak di YouTube-nya. Mudah-mudahan makin jaya ya, Bang Fadil. Jan ngupi lo sadang nyiar ndak beko nampak di urang di YouTube. Ndak lah, masa ngupi lo Bang Fadil siaran ya. Ya, makasih ya, Bang, panggalaknyo, makasih kembali. Aduh, Bang Fadil jadi malu ya. Ayolah, segitu dulu atensi dunsanak pandanga. Nanti kita lanjutkan kembali. Kita ke lagu Hengki Wahyudi sesuai permintaan dari Yanti di Labuah Basilang. Rusuh Hati judulnyo. Setelah itu, jam 9 baliak atau jam 7 malam, jangan lupa untuk menyimak informasi terbaru dalam Kabarito Harau FM. 100,6 Harau FM kami pancar luaskan dari kawasan Jalan Raya Negara, kilometer 7, Tanjuang Pati. Salamo kito saliang manginto, tak mungkin lapeh baitu sajo. Iyolah satu saliang picayo, cinto jo kasih antaro kito. Apo gunonyo sumpah jo janji, bilo ko hanyo tingga di bibia? Labiah barago saliang manjago, supayo kito tatap di hati. Cinto jo kasih kito baduo, indaklah mungkin kito lupokan. Tapi nan rusuah di hati kito, adiak kok rela. Apo gunonyo sumpah jo janji, bilo ko hanyo tingga di bibia. Labiah barago saliang manjago, supayo kito tatap di hati. Cinto jo kasih kito baduo, indaklah mungkin kito lupokan. Tapi nan rusuah di hati kito, adiak kok rela malupokannyo. Eh, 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 alah sehat badan nampaknyo ko, Mak. Alhamdulillah, Nakan. Malalui pangobatan rahmat ilahiyah Pak Maramis, panyakik nan dirasokan alah hilang di badan Mamak. Syukur bana lah yo, Mak. Memang iyo, pangobatan malalui Pak Maramis ko dengan caro Islami. Biayanyo pun saikhlasnyo sajo. Ya, cara pengobatan yang sangat manjur, hanya semata-mata karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pengobatan rahmat ilahiyah Pak Maramis mengobati penyakit dengan urut terapi, pijat terapi, doa terapi, dan Al-Quran terapi. Insya Allah, dalam 15 menit dirasakan ansurannya, seperti penyakit stroke, jantung, reumatik, tumor, darah tinggi, diabetes, maag, ginjal, sesak nafas, penyakit panca indera, jerawat, sakit gigi, dan penyakit berat lainnya, termasuk keluhan khusus pria, wanita, tua dan muda, anak-anak atau bayi. Buktikan sekarang juga khasiatnya pengobatan rahmat ilahiyah Pak Maramis, Jorong Katinggian, Kecamatan Harau, lebih kurang 200 meter dari kantor Polres 50 Kota arah ke Pekanbaru. Bisa dihubungi di nomor HP 0821 7038 4580. Khusus hari Jumat, pengobatan tutup. Gebyar diskon dan bonus dari Menara Agung Payakumbuh bulan ini. Percayakan pembelian sepeda motor Honda di Menara Agung Payakumbuh. Diskon sampai dengan 1 juta rupiah, DP mulai 800 ribu rupiah. Miliki tipe-tipe terbaru dari Honda, All New Vario 150, model makin sporty dan canggih, menggunakan Smart Key, dan All New PCX, harga cuma 27 jutaan rupiah, serta tipe Sport CB Series, CBR Series, dan tipe Trail CRF 150L. Siap melintasi medan-medan ekstrim. Ayo, beli sepeda motor Honda di Menara Agung Payakumbuh, bisa cash maupun kredit yang didukung oleh leasing pembiayaan yang terpercaya. Dan untuk servis sepeda motor Anda, baiknya di Menara Agung Payakumbuh juga. dilayani oleh mekanik-mekanik muda yang telah bersertifikat standar teknikal Astra Motor Honda. Pastinya, kami melayani order servis dari jam 8 pagi sampai jam 5 sore. Dengan fasilitas ruang tunggu yang nyaman, internet gratis, fasilitas fast pit atau tanpa antri untuk penggantian oli dan part ringan. Suku cadang asli percayakan juga ya di Menara Agung Payakumbuh. Terus melangkah bersama satu hati. One Heart. Honda, Honda, Menara Agung Payakumbuh. Eloklah laku, oi, banyaklah kawan. Usah dicari yo pamusuahan. Jikok nagari indaklah aman, baa caronyo mancari makan. Radio Kito Basamo. Dunsanak pandanga, ikolah Kaba Rito. Kaba Rito. Kaba jo barito Harau FM. Harau FM. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, saudara pendengar. Saatnya kami perbarui informasi Anda dalam Kaba Rito Harau FM pukul 19 Waktu Indonesia Barat, edisi Minggu, 26 Agustus 2018. Bersama saya, Muhammad Fadil, inilah informasi selengkapnya untuk Anda. Minggu 26 Agustus 2018 pagi, ratusan peserta mengikuti jalan santai dalam rangka memperingati hari ulang tahun atau HUT Koperasi ke-71 tingkat Kota Payakumbuh. Kegiatan dipusatkan di kawasan Pasar Padang Kaduduak, Kecamatan Payakumbuh Utara. Peserta dilepas bersamaan oleh Wali Kota Payakumbuh Riza Palevi dan Ketua DPRD YB Datuak Permato Alam. Turut hadir saat pelepasan peserta, Asisten 1 Sekdako Yu Herman, Kadis Koperasi dan UKM Dahler, Kadis Perhubungan Adrian, dan sejumlah pimpinan OPD lainnya. Tak hanya warga Kota Payakumbuh, dalam barisan peserta jalan santai terlihat warga negara asing atau bule yang ikut meramaikan gelaran kegiatan. Wali Kota Payakumbuh didampingi Kadis Koperasi dan UKM mengatakan pihaknya sengaja menggelar puncak HUT Koperasi di Pasar Padang Kaduduak yang baru diresmikan pemakaiannya pada pertengahan tahun ini. Diharapkan event jalan santai tersebut bisa menjadi ajang sosialisasi dan promosi keberadaan Pasar Padang Kaduduak kepada publik yang lebih luas. Menurut Wali Kota Payakumbuh Riza Palevi didampingi Dahler, puncak peringatan sengaja diadakan di Pasar Padang Kaduduak berupa jalan santai berhadiah voucher belanja di pasar tersebut. Tujuannya untuk promosi dan pemberdayaan fungsi pasar yang diharapkan akan menjadi pusat pertumbuhan ekonomi baru di Kota Payakumbuh. Pihaknya berharap dengan adanya pasar ini, maka akan ada pertumbuhan ekonomi baru yang diiringi dengan pemerataan pembangunan di Kota Payakumbuh. Dan jika bisa, di setiap kecamatan memiliki pasar satelit agar pertumbuhan ekonomi dan peredaran uang merata. Senada, Ketua DPRD Payakumbuh mendukung langkah Wali Kota bersama OPD terkait menggelar berbagai kegiatan di Pasar Padang Kaduduak tersebut. Pihaknya siap mendukung dari sisi penganggaran dalam hal penciptaan pusat pertumbuhan ekonomi baru di Kota Payakumbuh. Selaku wakil rakyat, ia sambut baik langkah Pemko dalam pemberdayaan pasar. Ini sebuah strategi bagus dalam meningkatkan pertumbuhan ekonomi dan pemerataan peredaran uang di masyarakat. Ia pun berharap kesenjangan ekonomi antara satu daerah dengan daerah lain bisa ditekan. Ya, Ketua DPRD YB Datuak Permato Alam siap mendukung pengembangan pasar ini, khususnya terkait penganggaran dan dalam rangka melengkapi sarana dan prasarana secara bertahap. Harapannya agar di kawasan ini lebih cepat berkembang, perkantoran pemerintahan bisa dibangun, khususnya instansi yang belum memiliki kantor sendiri. Sementara itu, Kadis Koperasi dan UKM, Dahler, mengatakan bahwa puncak peringatan Hari Koperasi Nasional atau Harkopnas tingkat nasional sejatinya telah berlangsung di Kota Tangerang, Banten pada 12 Juli 2018 lalu. Peringatan HUT Koperasi di daerah-daerah berlangsung pasca kegiatan tersebut. Pasca event di tingkat nasional dan provinsi, di Tekor Kota Payakumbuh juga telah dilaksanakan sejumlah acara dari pertengahan Agustus ini, seperti Cerdas Tangkas tingkat STLTA dan tingkat Gerakan Koperasi, ajang sana lomba lari 5K tingkat SLTA atau SLTP, dan puncaknya hari ini berupa jalan santai di Pasar Padang Kaduduak. Ia mengatakan kenapa dilakukan di Pasar Padang Kaduduak karena pihaknya ingin dapat tiga sekaligus, yaitu memasyarakatkan koperasi, memasyarakatkan olahraga, dan sosialisasi serta pemberdayaan Pasar Padang Kaduduak untuk kesejahteraan warga Payakumbuh. Sumber berita, portal berita online impiannews.com. Saudara pendengar, demikian kabar itu di pukul 19 Waktu Indonesia Barat. Simak kembali informasi selanjutnya hanya di 100,6 Harau FM. Saya Muhammad Fadil, terima kasih atas perhatian Anda, dan kita ikuti kembali program acara selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dunsanak pandanga, demikian tadi Kabarito, kaba jo barito Harau FM. Sampai basuo baliak jo Kabarito Harau FM. Hari lah baranjak patang, malam pun datang manjalang. Latehlah panek karajo, di acara Dendang Sanjo. Dendang Sanjo Harau FM, paubek hati nan ibo. Dendang Sanjo Harau FM, di radio kito basamo. Lah jaleh, lah nyato, kini ko Uda alah barubah janji nan kito buek, kini lah ungkai ondeh. Kok dulu badati di hati, mangko nan ka tajadi, ndak mungkin lautan cinto denai ranangi. Alah dulu tadorong kato, tambilang nan mungkin maungkai cinto. Nyato kini badarai kasih, dek silau rupo nan jo harato. Bapasan, cukuiklah denai nan di sini. Cinto bukan samato, rupo harato. Manga dulu tadorong Tambilang nan mungkin maungkai cinto. Nyato kini badarai kasih, dek silau rupo nan jo harato. Manga dulu tadorong kato, tambilang nan mungkin maungkai cinto. Nyato kini badarai kasih, dek silau rupo nan jo harato, dek silau rupo nan jo harato. Maaf, Ibu, untuk samantaro aliran listrik ka rumah Ibu ko tapaso kami putuih, yo. Deh, baa tu, Pak? Ambo manunggak kan dek kesalahan mancatat meteran wakatu itu mah. Alah Ibu laporkan ka kantor PLN? Ambo malapor ka petugas yang mancatat meter tu sajonyo, Pak. Sampai kini alun ado tindak lanjutnyo lai. Oh, seharusnyo Ibu melapor langsung ka kantor PLN, Bu. Iyo, itulah nan rancak, Bu. Supayo indak tajadi juo kesalahan catat meteran dan Ibu terhindar dari pemutusan listrik, juo indak kanai dando. Sarancaknyo Ibu pakai listrik prabayar. Listrik prabayar? Isuak maha pulo ambo mambayia, Pak. Oh, indak, Bu. Sabananyo mambayia maha tu bukan karano listrik yang maha, Bu. Tapi karano pamakaian listrik awak yang boros. Apo lai, Bu, listrik prabayar ko bebas dari biaya beban. Ya, listrik prabayar sekarang sudah ada di daerah Anda. Daftar dan dapatkan listrik prabayar sekarang juga di PT PLN Persero Ranting 50 Kota. Dengan memakai listrik prabayar, Anda terlepas dari biaya keterlambatan, terbebas dari pemutusan akibat menunggak, meter digital lebih akurat, sehingga terhindar dari kesalahan pembacaan meter. Isi ulang mulai dari Rp20.000. Kendali pemakaian listrik di tangan Anda. Lakukan migrasi dan nikmati manfaatnya. Kami melayani Anda dengan cepat dan praktis. Nah, segera datang ke PT PLN Persero, Ranting 50 Kota. Nah, iko iyo anak amak namonyo ko. Salain Uyuang rajin mangkonsumsi sayua, sambaikan nan amak buekkan ko juo paliang rancak untuak dimakan. Sehat dan cerdas. Iyo, iyo, iyo. Eh, tapi jan sudu se sadonyo. Tinggakan bagai lah untuak amak jo abak ko. I'm sorry, amakku. Gemar Ikan, gerakan memasyarakatkan makan ikan, adalah gerakan moral yang memotivasi masyarakat untuk mengkonsumsi ikan secara teratur dalam jumlah yang disyaratkan bagi kesehatan, agar terbentuk manusia Indonesia yang sehat. Ikan mempunyai nilai gizi yang sangat tinggi dan lengkap, meningkatkan pertumbuhan dan perkembangan otak anak, kecerdasan dan kesehatan mata, berfungsi untuk pertumbuhan dan kekebalan tubuh dari berbagai penyakit, dapat menurunkan kolesterol dan mencegah terjadinya penyumbatan pembuluh darah yang merupakan penyebab penyakit jantung koroner, mengurangi tekanan darah dan mencegah penyakit kulit, serta mengurangi peradangan. Dengan Gemar Ikan, gerakan memasyarakatkan makan ikan, ciptakan generasi kuat, sehat, dan cerdas. Dipersembahkan oleh Dinas Perikanan dan Florikan Kabupaten 50 Kota. Harau FM. Harau FM. Radio kito basamo. Mengalahkan deru debu. Nah, dunsanak pandanga, kita lanjutkan kembali acara kita ya, Dendang Sanjo Harau FM. Masih basamo Bang Fadil Jurmudi. Baa nyo? Ndak ado baa doh. Minggu kini mah ndak baa. Di studio jam 7 atau jam 19 labiah 14 minik waktu Indonesia Barat. Kita lanjutkan kembali acara kita Dendang Sanjo Harau FM. Kita ke atensi dunsanak pandanga. Oh ya, sebelumnya lah dihadirkan lagu dari Indri, Bacarai Kasiah judulnya. Eh, bukan, bukan Bacarai Kasiah, Badarai Kasiah. Waduh. Karupuak kali ya badarai. Ternyata kasiah tu bisa badarai juo dunsanak ya. Iyalah, lah ya. Kita cek di Facebook dulu. Ado Nelvia Susanti di Gadui. Assalamualaikum netizen. Salam-salam untuk keluarga sadonyo, Bang. Doa untuk Abang, semoga yang disemogakan segera tersemogakan. Amin. Apa sih? Ya. Doanya doa apa kini ko ya? Aduh, sembarang je. Ado-ado je. Nelvia Susanti di Gadui. Kemudian yang di SMS kita baliak. Ado Uni Elsi di Taruko, Koto Nan Gadang. Malam Ipat, kaba lai sehat, Pat? Ipat baa lai sehat? Alhamdulillah. Ya. Salam tak Dazal, Da Eri, Mama Yona, Ni Ezi, Dodi Ampalu, Dodi Kurai, Titi Gusman, happy birthday tanggal 25 patang yo, Pat. Lagu Badarai Kasiah. Alah diputakan dari Indri. Makasih Ni Elsi. Ado Ilham di Bukik Bataboh Canduang. Selamat malam Bang Fadil, baa kaba malam kini? Bang Fadil mah baik-baik saja. Aku baik-baik saja. Lagu dari Indri, Indri lah diputakan, Badarai Kasiah judulnyo, Ilham. Salam untuk sado pandanga Bang Fadil, terima kasih. Makasih kembali, Ilham di Bukik Bataboh Canduang. Lalu di belakangnyo Ivo di Lampasi, Bang Fadil selamat malam, di awak lagunyo Hari Parintang tu lah, Bang. Salam untuk sado pandanga, Ivo ya. Hari Parintang judulnyo Sansai di Rantau. Ditunggu Ivo sabanta lai lagunyo Bang Fadil hadirkan. Terus, Assalamualaikum Fadil, waalaikumsalam. Iko Ibu Inel di Padang Cubadak Gadui. Halo Ibu Inel. Lagu dari Ibu, dari Bapak Gamawan Fauzi tu, Cik Fadil. Salam untuk sado fans Radio Harau di ma sajo barado. Kasih yo Fadil. Kasih kembali Ibu Inel. Ditunggu ya, Bu. Bu Jorong Kurai, Uni Ezi di Kurai Suliki, bilo-bilonyo Ipat ado wakatu, Uni ado wakatu kito makan-makan di, asik, ya. Kancang ka pereng no Fadil. Tapi malam kini, pemuda makan soto basamo di rumah Uni. Ya, dunsanak ado wakatu datanglah, ndeh-ndeh. Taraso ka siko sotonyo Bu Jorong. Ndak ado gai deh, ya. PRS Fadil. Masa iko taraso pulo sampai siko. Ya, taraso lomak eh bituah. Di. Itu salah, Cik, eh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iko Raditya nan di Simpang Ampek Pasaman Barat dapat. Baa kabanyo Raditya? Sehat Da? Alhamdulillah. Kalau awak lai sehatnyo Da. Cuman saku yang sakik. Ini samo kito Raditya. Kok badan yo sehat, saku entahlah ya. Bilo ka disusul Uni Rezi tu Da Fadil. Jan pamiliah Bona. Kok tapiliah Ujuang Tabu Da ya. Ujuang Tabu nak mani deh. Salam untuk semua pendengar Raja tanpa terkecuali. Salam spesial buat istri yang tercinta. Raditya di Raditya Chan gitu ya. Simpang Ampek Pasaman Barat. Ya, simpang lah ampek suko mananti. Aduh. Aduh, pamiliah baa pulo kini ko Raditya. Ndak ado Bang Fadil miliah-miliah tu. Di awak buruak ko miliah lo tu ndak tahu diri namo tu mah ya. Sudahlah buruak pamiliah lo. Jodoh tu bana nan alun tibo, alun diagiah dek Tuhan Allah gitu ya. Uni Elsi di Taruko Koto Nan Gadang, ulang tahun Ni Ezi tu Pat, iyo Ni. Aduh, salamaik juo lah untuk Ni Ezi, semoga panjang umur dan murah rasaki, ponek Uni Pat. Kanai macet cako di jalan ka Harau. Jalan sadang diperbaiki, oto banyak masuak. Ari lah paneh badongkang lo. Kami ado acara sepeda santai, tarik tambang Pacu Goni di Harau cako. Iyo memang rami ka Harau cako ya, Zelin pun mangecekan tadi. Iyo, sahinggo kami ado acara sore tadi. Lah lambek jalin tibo di lokasi acara kami, deh, macet Bang Padil nyo. Kini ko, Pak, di rumah Uni kini ado adiak-adiak mahasiswa KKN Potang, si Bujang Cantik, adiak-adiak datang untuk mengucapin selamat ulang tahun untuk Uni. Makasih buat semuanya. Yalah, salam untuk adiak-adiak yang KKN Potang ya. Sia-sia lah namo lah lupo Bang Padil lah ya. Diwakili je lah di si Bujang Cantik dulu ya. Iya, selamat malam saja. Kemudian ado Kak Nia di Baruah Limbanang. Oh, sia kini ko Ani mah, Bang, pai barolek walah, nya mano barolek ya. Barolek kepanjangnyo ya. Abang Fadlul di Sarelawe, Kecamatan Akabiluru, Padil baa kabanyo, kaba sehat Bang Fadlul. Lagunyo Zaskia lah Padil, salam untuk sado pandeng. Terima kasih banyak Padil, makasih kembali Abang Fadlul di Sarelawe. Dodi di Kurai Suliki, Pat, salam buat Ipat dan bebeb Ipat ya. Bebeb yang mana? Terus, sia kini, oh, Raditya cako. Eh, bukan, bukan Raditya. Iko Yanti, ya, Yanti di Labo Basilang. Kecek Kak Rezi, Bang Padil ndak jomblo lai, katonyo. Aduh. Iyo tu. Antahlah Yanti. Bang Padil sajo bingung, antah jomblo atau indak kini ko, ya. Ya, tapi ndak dipikian bana doh gitu, ya. Mari jalani hidup apa adanya. Asik. Alah, ka lagu kito dulu. Hari Parintang, dunsanak pandanga, Sansai di Rantau. Setelah itu salat Isya, habis salat Isya kita lanjutkan Dendang Sanjo. Hujan dari langik, kironyo panen, ka sampai patang hati den mama. Bataduah denai di dahan rimbun, daun marangeh ditimpo paneh, ondeh padiahnyo. Hati den ibo mandeh, mangana untun, manangih surang diri. Takana kampuang, oh mandeh kanduang, doakanlah denai nak tabangkik batang tarandam nan alah karam. Takana mandeh jatuah aia mato, bilo masonyo denai ka pulang, hati den ibo. Dek maharok hujan dari langik, kironyo paneh ka sampai patang hati den mama. Bataduah denai di dahan rimbun, daun marangeh ditimpo paneh, ondeh padiahnyo. Hati den ibo mandeh, mangana untuang manangih surang diri. Takana kampuang Oh mandeh kanduang, doakanlah denai, nak tabangkik batang tarandam nan alah karam. Takana mandeh jatuah aia mato, bilo masonyo denai ka pulang, hati den ibo. Ya salam, ya salam, ya salam, salimna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muhammad Arifin Ilham mengucapkan selamat mendengar Harau FM. Semoga radio kito basamo dalam berkah Allah. Amin ya mujibas sailin. Foto pre-wedding dalam Islam. Melakukan sesi foto sebelum melangsungkan pernikahan atau yang dikenal dengan foto pre-wedding sudah menjadi bagian yang tidak terpisahkan dari prosesi pernikahan. Ya, di zaman sekarang ini, sepertinya sudah menjadi keharusan yang dilakukan oleh calon mempelai wanita dan calon mempelai pria untuk melakukan pemotretan sebelum menikah. Biasanya, foto-foto tersebut nantinya digunakan untuk menghiasi souvenir pernikahan atau kartu undangan dan bisa juga dijadikan sebagai penghias ruangan pernikahan. Latar belakang atau tempat yang indah serta gaya pose yang begitu mesra antara kedua mempelai merupakan hal yang wajib dalam pembuatan foto pre-wedding. Di situ, calon pengantin pria dan wanita yang belum akad nikah sudah berpose berdua, bahkan terlihat mesra seperti layaknya suami istri. Lalu bagaimana Islam memandang fenomena foto pre-wedding ini? Berikut penjelasannya. Ketika calon mempelai melakukan foto pre-wedding, biasanya mereka melakukan sesi pemotretannya sebelum melangsungkan akad nikah. Jadi, seorang wanita belum halal bagi laki-laki dan begitu juga sebaliknya. Maka bukan hanya tidak halal untuk melakukan hubungan intim, namun segala hal yang menuju zina pun diharamkan bagi mereka. Seperti dalam firman Allah yang artinya, "Dan janganlah kamu mendekati zina. Sesungguhnya zina itu adalah suatu perbuatan yang keji dan suatu jalan yang buruk." Quran Surah Al-Isra ayat 32. Jadi dari dalil tersebut, secara umum menunjukkan terlarangnya zina dan hal-hal yang mendekati zina. Dalam hal ini termasuk juga saat foto pre-wedding. Mengapa demikian? Karena melakukan foto dengan berpose mesra layaknya suami istri, padahal belum sah menjadi suami istri, termasuk ke dalam mendekati zina. Tidak hanya itu, terdapat pula beberapa kesalahan dalam foto pre-wedding yang membuatnya dilarang. Apa saja kesalahan dalam foto pre-wedding? Berikut pemaparannya. Ada sebagian orang yang menganggap jika melakukan foto pre-wedding dengan memakai jilbab, maka itu diperbolehkan. Padahal, walaupun memakai jilbab saat foto pre-wedding, tetap saja tidak boleh. Karena Islam melarang berdua-duaan antara pasangan yang belum halal yang disebut khalwat. Islam juga melarang ikhtilat, yang berarti campur baur antara laki-laki dan perempuan. Dari Umar bin Al-Khattab, Ia berkhutbah di hadapan manusia di Jabiah, suatu perkampungan di Damaskus. Lalu ia menjelaskan sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang berbunyi, "Janganlah salah seorang di antara kalian berduaan dengan seorang wanita yang bukan mahramnya, karena setan adalah orang ketiganya. Maka barang siapa yang bangga dengan kebaikannya dan sedih dengan keburukannya, maka dia adalah seorang yang mukmin." Hadis riwayat Ahmad 1 hingga 18. Kesalahan lainnya saat foto pre-wedding adalah bersentuhan dengan lawan jenis yang belum halal. Karena pada saat pemotretan mereka belum melangsungkan akad nikah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ditusuknya kepala seseorang dengan pasak dari besi, sungguh lebih baik baginya daripada menyentuh wanita yang bukan mahramnya." Hadis riwayat Tabrani dalam Mu'jam Al-Kabir 20-211, Syekh Al-Albani mengatakan bahwa hadis ini sahih. Bahkan, ada pasangan yang melakukan foto pre-wedding sampai melakukan adegan berciuman. Maka ini jelas lebih parah lagi. Terdapat hadis yang menyebutkan bahwa ada seseorang yang sengaja mencium seorang wanita non-mahram yang tidak halal baginya. Lalu ia mendatangi Rasulullah dan mengabarkan tentang yang ia lakukan. Maka turunlah firman Allah Ta'ala yang artinya, "Dan dirikanlah solat pada kedua tepi siang, pagi dan petang, dan pada bahagian permulaan daripada malam." Quran Surah Hud ayat 114. Laki-laki tersebut lalu bertanya, "Wahai Rasulullah, apakah pengampunan dosa seperti itu hanya khusus untukku?" Rasulullah kemudian bersabda, "Untuk seluruh umatku." Hadis riwayat Bukhari 526 dan Muslim 2763. Pemirsa, dari hadis ini jelas menunjukkan bahwa berciuman bagi pasangan yang belum halal adalah satu hal yang diharamkan dan dihukum dosa. Karena sahabat Nabi yang disebutkan dalam hadis ini menyesal dan ingin bertaubat. Ada juga yang sampai membuka aurat yang haram untuk dilihat ketika melakukan foto pre-wedding. Maka hal seperti ini juga tidak diperbolehkan, bahkan termasuk dosa besar. Dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu, beliau berkata bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ada dua golongan dari penduduk neraka yang belum pernah aku lihat. Satu, suatu kaum yang memiliki cambuk seperti ekor sapi untuk memukul manusia. Dan kedua, para wanita yang berpakaian tapi telanjang, berlenggak-lenggok, kepala mereka seperti punuk unta yang miring. Wanita seperti itu tidak akan masuk surga dan tidak akan mencium baunya, walaupun baunya tercium selama perjalanan sekian dan sekian." Hadis riwayat Muslim 2128. Dalam hadis tersebut, yang dimaksud berpakaian tetapi telanjang adalah wanita yang menutup sebagian tubuhnya dan menyingkap sebagian lainnya. Artinya, sengaja membuka sebagian aurat. Hal seperti itulah yang kita temukan juga pada foto pre-wedding, ketika banyak wanita yang berpose dengan pamer aurat tanpa ada rasa malu. Dalam hal ini, Majelis Ulama Indonesia, MUI, Sumatera Utara juga mengeluarkan fatwa bahwa foto pre-wedding adalah haram. Profesor Doktor Abdullah Syah, MA, mengatakan bahwa foto pre-wedding yang dimaksud adalah foto mesra calon suami dan calon istri yang dilakukan sebelum akad nikah. Foto pre-wedding menjadi haram karena saat pemotretan mereka belum memiliki ikatan apa-apa. Maka itu tidak dibenarkan dalam hukum Islam. Demikianlah penjelasan mengenai foto pre-wedding dalam Islam. Islam melarang foto pre-wedding karena dalam pembuatan foto dibarengi dengan adanya pencampuran laki-laki dan perempuan, berpose mesra layaknya suami istri dan membuka aurat, yang jelas bahwa hal tersebut adalah haram untuk dilakukan. Namun, kalaupun seandainya calon mempelai tetap menghendaki ada pemasangan foto wajah mereka di kartu undangan, maka seharusnya posisi mereka dipisahkan dan tidak menampilkan mereka dalam posisi mesra yang hanya boleh dilakukan oleh pasangan yang sudah sah menikah. Karena hal ini lebih aman dan bisa dijadikan salah satu solusi bila menginginkan menggunakan foto di kartu undangan. Wallahu a'lam bishawab. Bukankah Allah memberikan segalanya padamu? Bukankah Allah memberikan semua yang kau minta? Tetapi mengapa ketika Allah memanggilmu untuk salat subuh? Mengapa ketika Allah memanggilmu untuk salat zuhur? Mengapa ketika Allah memanggilmu di salat asar? Mengapa ketika Allah memanggilmu di salat maghrib? Mengapa ketika Allah memanggilmu di salat isya, engkau abaikan? Padahal, untuk perintah salat ini, untuk panggilan cinta ini, Allah sendiri yang langsung memperjalankan Nabi Muhammad Isra dan Mi'raj. Allah sendiri yang langsung memerintahkan salat ini di Sidratul Muntaha. Karena Allah sayang padamu, karena Allah ingin agar engkau setiap hari bisa bertemu dengan Allah. Tapi apa yang kau lakukan sepanjang hidupmu? Apa yang kau lakukan selama ini? Sekarang dengarkan dengan hatimu. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة، آت محمدا الوسيلة والفضيلة، وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته، إنك لا تخلف الميعاد. لو في يوم كان الحمل عليك تقيل، وتايه لوحدك مش لاقي دليل، والهموم تخلي الليل طويل، وترميك في غربة ومرارة وويل، مد ايديك تلقى دايما حواليك هو الله، قبلك حاسس بيك. إن شاء الله، إن شاء الله، إن شاء الله حتلاقي الطريق. إن شاء الله، إن شاء الله، إن شاء الله حتلاقي الطريق. لو في يوم خدتنا معاصي أو ذنوب، وخافت قلوبنا ما تقدر تتوب، وتشكي الروح، ومين بالسر ليه نبوح، ومين اللي يقدر يداوي من الجروح؟ مد ايديك تلقى دايما حواليك هو الله، قبلك حاسس بيك. إن شاء الله، إن شاء الله، إن شاء الله حتلاقي الطريق. إن شاء الله، إن شاء الله، إن شاء الله حتلاقي الطريق. قول يا الله، ده عنك مش بعيد، ما تشيلش هم ولا تشعر بضيق. قول يا الله، اهدي لي يا قلبي عشان أتوب، امحي الذنوب واهديني الطريق، نور لي الطريق، نور لي الطريق، نور لي الطريق. إن شاء الله، إن شاء الله، إن شاء الله حتلاقي الطريق. إن شاء الله، إن شاء الله، إن شاء الله حتلاقي الطريق. إن شاء الله، إن شاء الله، إن شاء الله حتلاقي الطريق. إن شاء الله، إن شاء الله، إن شاء الله حتلاقي الطريق. إن شاء الله، إن شاء الله، إن شاء الله حتلاقي الطريق. إن شاء الله، إن شاء الله، إن شاء الله. Tadi awak ka Pasa Payokumbuah mambali Amegram di toko Ame Cahaya Bintang Baru. Eh, tanyato di situ banyak modelnyo, Da. Yo bana cukuik, sarupo kaluang, galang, cincin, dan lain-lain. Iyo, Diak. Tu lai langsuang awak bali. Tantu lai, Da. Apo lai model-modelnyo terbaru. Ko ha, rancak nak, Da? Indak katinggalan modelnyo doh kan? Eh, iyo ya. Di ma tompek toko Ame Cahaya Bintang Baru tu, Diak? Alamaiknyo di Jalan Muko Pasa Payokumbuah, nomor 37. Atau di bawah janjang nan bagian ka balakang tu, Da. Di siko tampek satu-satunyo, Da. Indak ado buka cabang di tampek nan lain doh. Segera kunjungi toko emas Cahaya Bintang Baru di bawah jenjang, deretan toko emas, Jalan Muka Pasar Payakumbuh, nomor 37. Tinggal pilih perhiasan emas sesuai keinginan Anda. Toko Emas Cahaya Bintang Baru, untung bersama sejahtera, pusat emas model terbaru. Gebyar diskon dan bonus dari Menara Agung Payakumbuh bulan ini. Percayakan pembelian sepeda motor Honda di Menara Agung Payakumbuh. Diskon sampai dengan 1 juta rupiah, DP mulai 800 ribu rupiah. Miliki tipe-tipe terbaru dari Honda, All New Vario 150, model makin sporty dan canggih, menggunakan Smart Key, dan All New PCX, harga cuma 27 jutaan rupiah, serta tipe sport CB Series, CBR Series, dan tipe trail CRF 150L, siap melintasi medan-medan ekstrim. Ayo, beli sepeda motor Honda di Menara Agung Payakumbuh, bisa cash maupun kredit yang didukung oleh leasing pembiayaan yang terpercaya. Dan untuk servis sepeda motor Anda, baiknya di Menara Agung Payakumbuh juga. Dilayani oleh mekanik-mekanik muda yang telah bersertifikat standar teknikal Astra Motor Honda. Pastinya, kami melayani order servis dari jam 8 pagi sampai jam 5 sore. Dengan fasilitas ruang tunggu yang nyaman, internet gratis, fasilitas fast pit atau tanpa antri untuk penggantian oli dan part ringan. Suku cadang asli percayakan juga ya di Menara Agung Payakumbuh. Terus melangkah bersama satu hati. Honda, Honda, Menara Agung Payakumbuh. Here it is. Apapun usaha yang sedang kita jalani, tidak terlepas dari publikasi atau promosi. Inilah saatnya. Dan di sinilah tempatnya untuk promosi tempat dan usaha Anda. Ready to take you on a trip to Toontown. Produksi iklan kami kerjakan dengan sistem komputerisasi digital, sehingga hasilnya lebih maksimal dan semakin menarik. Nah, jangan ragu untuk menghubungi kami. Anda tinggal kontak atau kirim SMS ke 0852 6343 7989. Ya, hubungi kami di 0852 6343 7989 dan kami akan kontak balik Anda di saat itu juga. Majukan usaha Anda bersama Haro FM, Radio Kito Basamo. It's unforgettable. Brought to you by Sound Ideas. Soma, jamu tetes pertama dari Indonesia untuk dunia. Soma, berani coba, berani sembuh. Nama saya Bubung, Bubung Abadi, ya, dari Kuningan. Umur saya 59. Keluhan penyakit saya adalah asam urat dan kolesterol. Asam uratnya tinggi sampai 240 dan kolesterol mencapai 9, kolesterol tinggi. Kemudian, keluhan saya yang diderita, kolesterol ini kalau sudah berdiri kemudian duduk, saya tidak bisa bangun lagi. Rasanya berat sampai, apa, sampai kurang kurang lebih ya mengangkat sampai 2 kintal lah gitu. Tapi saya sudah berobat ke mana-mana ke dokter, tidak ada perubahan. Tapi alhamdulillah saya setelah mendengar dari radio ada somen, saya coba beli. Sampai saat ini saya mengkonsumsi somen habis, sudah habis dua. Alhamdulillah kolesterol dan asam urat saya udah sembuh total. Soman, rari coba, rari sembuh. Hati-hati dengan barang palsu. Produk Soman yang asli memiliki label harga dan nomor konsultasi Sumatera Barat. Produk Soman yang asli tersedia di studio Radio Harau FM Tanjung Pati. Terima kasih. Honda memang mengerti saya. Di zaman serba hemat, Honda memberi solusi yang hebat. Motor yang sesuai selera saya, ngerti situasi dan kondisi saat ini. Harganya pas buat saya. Saya bebas masalah, semua jadi mudah. Terima kasih, Honda. Untuk mendapatkan sepeda motor Honda, pastikan hanya di toko Bunda atau Bunda Motor, dealer resmi sepeda motor Honda. Melayani pembelian secara cash dan kredit dengan program DP rendah, bekerja sama dengan leasing yang kuat dan terpercaya. Selain itu, setiap pembelian motor Honda, spare part, dan servis di toko Bunda atau Bunda Motor, uang Anda kami sisihkan untuk membantu pendidikan anak nagari, fakir miskin, dan anak terlantar. Informasi lengkap, datang langsung ke toko Bunda dan Bunda Motor di Jalan Soekarno-Hatta, nomor 108, Parik Rantang, Payakumbuh. Telepon 0752 92083. Di Jalan Sudirman nomor 22, depan Ramayana, Payakumbuh. Telepon 0752 93525. Dan di Jalan Raya Negara kilometer 9, Tanjung Pati, Sarilamak. Telepon 0752 7750467. Yo rancak mambali ka toko Bunda. Lai pun urang awak juo. Dendang Sanjo Harau FM, di radio kito basamo. Baik, dunsanak pandanga Harau FM di ma sajo barado, salamaik manunaikan ibadah solat Isya untuk dunsanak kito kaum muslimin dan kaum muslimat. Mudah-mudahan amal ibadah solat Isya dunsanak ditarimo di sisi Allah, dibaleh jo pahalo berlipat ganda. Amin, amin, ya rabbal alamin. Di studio jam 19.51 minik waktu Indonesia Barat, artinyo kito lah barado di sesi yang terakhir kebersamaan kito untuk program Dendang Sanjo. Tapi sebelum Bang Fadil tutuik acara Dendang Sanjo hari kini, hari apo kini, hari Minggu ya, tanggal 26 Agustus 2018, tentu diselesaikan dulu berapa atensi yang masuk, baik itu melalui Facebook, SMS, atau mungkin dunsanak kito yang sedang memantau, menyaksikan siaran live video streaming Radio Harau di channel YouTube kami, Radio Harau, Radio Kito Basamo. Kito ka Facebook dulu, dunsanak pandanga. Wakatu nak panjang deh ya. Ado Yulfa Erma Yulita di Salimpawuang Tanah Runtuah, malam Bang Fadil, salam untuk sado pandanga. Makasih Bang Fadil, kasih kembali. Di SMS, ado Ani di Baruah Banang, kako Bang Tungkik, Ani lah siap abang, copek lah. Pek lah kio, pek makan perai kito ya. Terus, ado Rizky di Maek, Bang Fadil, di Jorong Ampang Gadang Duo. Baa kaba kininyo ambo ko, ambo bakondak lagu ciek, ambo dari Zalmon Kasiah Tujuah Muaro. Salah ambo. Apo sih ya? Salam Leni, Vindi, Ni Muni, Dasiar, Upit, Ni Enti, Desi, Muhammad Mustafa, Junut, itu salah ambo. Makasih. Yalah, kasih kembali. Bom, bom, bo, ya. Ibu Jorong Kure Uni Ezi di Kure Suliki, Pat yo lomak, lomang Buya, Pat. Kui ndak ado doh, ya. Tapaso lomang Uni potong, yo bana barokat lomang dari Buya. Alhamdulillah kalau begitu, Bu Jorong. Sekalian anggaplah hadiah ulang tahun Bu Jorong ya. Ado Petrison di Gunuang Malintang, Pangkalan, Bang Padil titip salam. Tolong putakan lagu nan Kamek tek, Bang. Iko kami ka makan jo samba lado tarubuak, dari Petrison jo kawan-kawan di Gunuang Malintang alias di Pila Berasap. Salamnyo buat semua penggemar Radio Harau. Makasih Petrison. Tambuah makan dih. Labian Bang Padil kali. Kemudian ado Pak Jorong, Pak Jorong pulo. Pak Zul di Jorong Batu Ampalih Gaduik. Iya, banyak Pak Zul, selamat malam. Semoga Pak Zul lai sehat-sehat pulo Pak Zul ya. Salam, salam alah namo itu, salam hormat lah untuk Pak Zul. Iya, ko sia kini yang di YouTube ya. No Game. Bang Padil, oh Bang Padil. Oi, coba ya. Oh, ko sapo gak? Iko Dan ya. Hamdan gayanya ko di Padang Taruk Baso. Hanya dia menyaksikan live streaming Harau FM via channel YouTube Radio Harau, Radio Kito Basamo. Iyolah, lah, lah, iya. Kemudian ada ketinggalan salam untuk Fauzi. Fauzi di Simalanggang, lai pulo monitor Harau FM. Ada ketinggalan juo untuk Titania. Iya. Titania di Bukittinggi kamu kini, Tek. Iya, inyo mandanga via streaming di live.radioharau.com, live.radioharau.com kali ya. Atau pakai aplikasi kamu, Tek, danga radio. Pokoknya sedang monitor Harau FM di Bukittinggi gitu ya. Di tampek karajonyo malam hari kini. Salam untuk Enek, cek Bang. Oh iyo. Jadilah Dan ya. Salam untuk Enek Hamdan di Padang Taruk Baso. Lai monitor Harau FM. Iya. Halo. Lai nampak Bang Padil di YouTube ya. Dadah, dadah, celu. Bagi yang lai streaming. Ya, hai. Karena cel liek wajah sorang di video ko lain lo perasaan Padil dinyo, ya. Iya. Biaso lai ngupil-ngupil juo gitu ya. Kini ndak bisa lai. Ayolah, dunsanak pandanga, kito tutuik kebersamaan kito jo lagu Gamawan Fauzi, Sarunai Babagi Raso, untuk mengakhiri acara Dendang Sanjo hari kini, Minggu 26 Agustus 2018. Tapi dunsanak jan kama-kama, tetap di Radio Harau, di jam 8 sampai jam 10 setelah iko, kito alihkan ke program Dendang Masukini Harau FM Malam basamo lagu-lagu Minang terbaru top 20 versi Radio Harau. Jadi, jan kama-kama ya, tetap basamo kami tentunyo. Nanti lagu-lagu baru lai yang akan temani dunsanak pandanga. Tapi kito via Facebook, via on air telepon di 082386041918. Ado Usnul ciek, Usnul Mubarak ya, Bang Padil nya. Ya, silakan pantau siaran kami di YouTube ya. Mantap tu. Nampak Bang Padil sadang siaran. Nih, ko lah ruang siaran kami ya. Nanti kami tambah kamera bisuak dari berbagai angle, nanti bisa dicaliak Bang Padil siaran ya. Alah tu, Bapak Gamawan Fauzi SH, Sarunai Babagi Raso manutuik ke program Dendang Sanjo. Tetap di 100,6 Harau FM, Radio Kito Basamo. Sinan bamulo kanduang badan diri cando mambang. Mancaliak jaja nan tingga di tikam risau. Darilah simpang, darilah simpang ka Koto Baru. Dek sayang, dek janji taguah, danau nan kambang dijanguak juo. Apo tak salah, apo tak salah mato mamandang, dek sansan jo siaga, sarunai sadang babagi raso. Kisah lamo dalam hati lupo tiado. Langik saba malapeh nak dagang pai. Sinan bamulokan badan diri cando mambang. Mancaliak jajak nan tingga di tikam risau. Darilah simpang, darilah simpang ka Koto Baru, dek sayang, dek janji taguah, danau nan kamba dijanguak juo. Apo tak salah, apo tak salah, mato mamandang, dek sansan jo siaga, sarunai sadang babagi raso. Mendengarkan siaran Radio Harau bisa di waktu apa saja, di mana saja, dan di seluruh dunia. Install aplikasi Harau FM dari Play Store dan buka. Harau FM langsung bisa didengarkan. Asik.